Hai semua, uh, selamat pagi. Sebelum saya start, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur program ini, yaitu program DTP, sebab memberi saya peluang, bukan saja saya, kita semua peluang untuk berkongsi sedikit sebanyak pengetahuan mengenai topik kita pada hari ini, yaitu finite element analysis, FEA. Okay. Untuk pengetahuan para pelajar sekalian, topik ini merupakan antara topik yang paling penting dalam bidang kejuruteraan mechanical. Kira-kira lah kamu di TP kah, di KM ataupun DEM. Menyadari kepentingan ini, sebab itulah pensyarah-pensyarah menganjurkan kursus ini. Satu lagi ialah topik ini tidak diajar dalam mana-mana silibus sepanjang kamu mengikuti kursus di sini. Oke. Tanpa membuang masa, mari kita proceed lah. Oke. Apa itu finite element analysis? Oke, semua mungkin bingung-bingung kan. Sebenarnya finite element analysis ini berkaitan dengan subjek yang kamu ada belajar di poli sepanjang pengajian kamu, yaitu mechanics of machine dengan strength of material. Oke, kalau kamu dengar dua benda tuh, kamu agak-agak dapat agak sedangkan apa yang kamu akan jumpa kira-kira pasal kekuatan structure. Oke. So, theoretically, numerical di FEA ialah numerical method used for the prediction of how a part or assembly behave under given load conditions. Ataupun maksudnya di sini kita kaji ataupun ramal tindak balas komponen ataupun assembly. Apa tuh assembly? Oke, itu saya sengaja highlight. So, ramai pelajar di sini yang tidak tahu apa itu part ataupun assembly. Oke. Sini kita kaji ataupun kita study apa yang berlaku terhadap part ataupun assembly tersebut, produk tersebut, bila kita kenakan beban. Oke. Kalau pelajar sekalian lihat di sini sebelah kiri nih ialah sini nih. Ini ialah part screw nih. Oke. Ini ialah part. Sini ada 1, 2, 3, ada bebelas part di sini. Ini kita panggil part. Setiap satu komponen ini dipanggil part. Bila kita gabung semua komponen itu menjadi satu sistem ataupun satu produk yang berfungsi, kita panggil dia sebagai assembly. Oke. Jadi tujuan FEA ini ialah untuk kita kaji sama ada ke atas kesan daya ke atas part, single part ataupun sesuatu produk yang sudah siap diassemble, dicantumkan. Oke. Oke. Tujuan untuk kita buat study ini ialah untuk untuk kita tentukan cause. Kemudian kita tentukan failure. Di mana bahagian yang akan gagal
ataupun rosak ataupun patah bingkok jika dikenakan daya. Displacement, perubahan bentuk. Kemudian critical point, di mana bentuk di mana part ataupun point yang kita perlu beri perhatian ataupun kita expect akan gagal. Kemudian kita tentukan maximum load, kemampuan struktur ataupun part kita tuh, berapa berat yang dia dapat angkat. Oke, berapa daya maksimum yang dia dapat terima sebelum dia hangkang. Oke. So, sini sebagai contoh cost. Oke, ini last week saya balik kampung. Oke. Dari jauh mama saya tunjuk dia punya pasu bunga. Tidaklah besar, kecil saja. Kalau angkat-angkat mungkin dalam 3 kilo, 4 kilo. Oke. Dia suruh saya buat stand untuk dia punya pasu bunga tuh. Tinggi paras pinggang. Oke. Mungkin sebab supaya orang yang dari jalan raya boleh nampak bunga dia lah. Kan? Ataupun supaya kita pandang dari segi positif. Mungkin supaya dia senang cabut rumput nanti yang tumbuh di pasu tuh, supaya bongkok-bongkok. Oke. Kemudian saya tanya dia, "Mam, apa yang kau suggest?" Dia begitu, dia bilang dia mau besi. Dia suggest, dia bilang kau guna tuh batang besi begitu. Terkejut saya tengok tuh besi. Oke. Besi pagar. Size 1 inci kali 2 inci. Tebal dalam 1,5 mm. Dalam hati saya, kita mau angkat pasu bunga berat 3 kilo, kan kita perlu besi begitu kan. Jadi saya suggest dia, saya bilang tidak payahlah pakai besi begitu, kita pakai yang kurus-kurus saja supaya jimat. Tapi jawaban yang saya dapat ialah, kau pakai saja tuh besi supaya dia kuat. Oke. Jadi iyalah, apa boleh buatlah, terpaksa ikutlah kan. Saya beli dia besi yang boleh angkat kereta. Oke, potong, saya lompat-lompat di atas tuh stand pun tidak patah, tidak bingkok. Tapi di sebalik semua tuh sebenarnya, kalau kita ada knowledge untuk determine ataupun kita expect berapa yang optimum. Optimum maksudnya tidak lebih, tidak kurang. Dia ngam-ngam. Di sana kita boleh jimat cost. Bayangkan kalau saya guna pipe PVC saja untuk buat stand itu. Oke? Kemudian failure. Failure ini dalam engineering, kamu sendiri pun ada buat welding itu ini. Oke. Jadi mana-mana sambungan itu kita boleh simulate ataupun buat secara simulasi untuk detect di mana sambungan yang akan fail, yang putus, patah ataupun bengkok. Oke. Displacement, perubahan bentuk. Contoh, kamu ada plate besi. Oke, kamu duduk di atas plate besi, las-las plate kamu tuh bengkok. Itu kita panggil displacement, perubahan bentuk. Oke, maximum load, macam yang saya explain tadi lah, berapa berat maksimum yang struktur ataupun part yang kamu try design itu mampu angkat. Oke. Contoh yang tadi itu apa, stand pasu bunga kan, dia sepatutnya dia boleh angkat sampai saya lompat-lompat di atas dia. Oke. Kemudian critical point. Critical point di mana sambungan yang sepatutnya kita kasih kuat supaya dia tidak patah ataupun titik lemah dia. Bila kita dapat detect mana titik lemah, kita boleh modify dia punya bentuk ataupun dia punya design.
Sini ada beberapa contoh lah. Sini maksimum load. Oke, macam mana kita kira maksimum load? Ini sebenarnya akan kita buat demo nanti. Jadi, contoh dalam FEA dia ada pengiraan berdasarkan safety factor. Oke, apa tuh safety factor? Dalam engineering, terutamanya dalam desain lah. Oke. Apabila kita desain sesuatu structure, contoh sini saya bagi tahu ialah structure. Oke, contoh kerusi. Kerusi itu kita desain load dia sepatutnya expectation kita, tujuan kita cuma untuk angkat untuk supaya apa? Orang duduk berat orang tuh cuma 50 kilo. Itu contoh 50 kilo. Tapi dalam standard untuk memenuhi standard dalam engineering design, kita perlu desain apa-apa structure ialah melebihi 3 kali daripada safety factor. Okay. Kenapa perlu ada sampai 3 kali safety factor? Satu ialah kita perlu faham. Satu ialah human error. Contoh, dalam desain kamu buat sangat-sangat cantik. Tapi bila kamu welding, kamu pun tahu kan macam mana kamu welding. Student semester 1, 2, 3. Biasanya sampailah kamu final sem, final year. Welding kamu begitu juga sangat teruk. Jadi desain cantik-cantik. Kemudian kamu weld banyak apa? Banyak tight, banyak lubang. Itu akan menyebabkan kelemahan yang tidak dijangka. Sebab itu kita tentukan di sini desain perlu 3 kali kekuatan daripada yang kita expect. Sebab kedua ialah impact. Sebagai satu contoh, waktu kita duduk di atas kerusi, waktu bontot kita mula-mula mau landing, itu kita kira sebagai impact. Oke? Kamu tahu bezaan apa tuh impact dengan load. Impact ialah sama macam kamu ambil tukul, kemudian kamu tukul kepala kawan kamu. Oke? Load ialah kamu letak itu tukul di kepala kawan kamu. Kemudian kamu tanya, mana yang sakit? Oke? Itu ialah perbandingan lah. Kemudian di sini critical point area sini. Oke, yang merah nih. Critical point biasanya dia bagi tahu mana tensile ataupun compression force yang paling tinggi lah. Critical point dia mempunyai risiko untuk fail. Fail di sini ialah putus, tercabut, patah, bingkok. Oke? Displacement, perubahan bentuk ataupun perubahan kedudukan. Macam yang kita perhatikan di sini. Sini ialah kedudukan asal dia. Bila kita kenakan daya, benda ini dia akan melentur. Oke, final position. Jadi displacement itu ialah jarak di antara initial position dengan final position. Oke, ini adalah step by step introduction lah. Oke, step by step untuk kita buat analisis dalam Autodesk Inventor. Oke. Sebelum itu, suka saya ingatkan para pelajar untuk rujuk mensyarah masing-masing supaya apply license, student license, untuk membolehkan kamu download software ini secara percuma. Oke. Di sini saya tidak akan bagi tahu, tapi kalau kamu kontak saya nanti macam mana pun boleh. Saya pasti nih pihak pengajar pun ada bagi tahu supaya kontak number kan, cara untuk hubungi saya. Ataupun tidak, nanti kamu boleh chat dalam nih kita punya apalah webinar.
So di sini mula-mula kita perlu desain. Desain di sini kita guna software, apa software pun boleh lah. Yang penting kamu ada desain. Tapi di sini bila kita guna Autodesk Inventor, maka kita guna software yang sama juga lah. Oke. CAD kalau sudah silap, saya pun ada ketinggalan sedikit pasal syllabus di PKK. Tapi setahu saya pelajar semester 4 dan semester 5 ada mengambil nih kursus kan, CAD 1, CAD 2. Jadi topik kamu sampai assembly itu, sampai presentation. Cuma yang kurang ialah stress analysis inilah. Oke. So bila kamu siap kamu punya desain, kamu boleh proceed ke step ini semua seterusnya. Dan oke. Sini sebagai satu contoh. Ini ialah kerusi. Ini kerusi saya sendiri. Saya beli di kedai RM2 dengan harga RM17.48. Baru beli, saya duduk, dia patah. Mengam di sini dia patah. Mungkin sebab saya terlampau banyak goyang ataupun saya terlampau berat. Tapi sepatutnya berat saya tidaklah sampai boleh kasih patah nih. Mungkin ini cikai punya sebab dia terlampau murah. Ataupun dia punya plastik sudah rumput, itu kita tidak tahu. Kemudian bila Johnny meminta saya untuk sediakan bahan untuk kursus ini, jadi saya buat satu desain lah yang hampir serupa. So saya pun mau tahu berapa berat limit sebenarnya kerusi yang dijual di kedai one stop center. One stop, saya pun lupa. Tapi dulu nama dia kedai RM2. Oke. Jadi saya buat satu desain. Ini saya ambil betul-betul sama dia punya ketebalan, kecuali lubang-lubang ventilation untuk supaya kamu kentut senang kan ya. Lubang-lubang di sini itu saya tidak buat lah. Oke. Sebab saya fokus ialah di kaki sini. Oke. Dan di belakang nih betul-betul saya ikut dia punya ukuran apa semua. Oke. So kita proceed ke Autodesk Inventor. Oke. Ini ialah kerusi tadi itu, kerusi yang patah. So bila kita tengok kerusi di sini, apa yang kurang, apa yang tidak lengkap. Oke. Saya tunjuk balik gambar tadi. Sini nih. Sini apa nih di sini? Kita ada kapet. Ini tempat lap kaki kan. Ada langsir. Jadi langsir ini sebenarnya tidak peduli. Oke. Yang kurang di sini ialah lantai. Kalau tidak lantai, macam mana kita mau duduk? Kerusi. Oke. Kita duduk sini, sampai kamu punya buntut sini. Kerusi ini akan terus jatuh kan kalau tidak lantai. Jadi mula-mula sekali kita buat lantai. Macam mana mau buat lantai? Sini ialah dalam assembly. Oke. Saya buat semua part dalam assembly. Jadi kamu kena biasakan diri kamu bila kamu buat desain, kamu terus masuk ke assembly. Itu nanti saya akan share sedikit-sedikit lah. Oke. Selebihnya nanti kamu belajar dengan lecturer yang ajar kamu dalam subjek ini. Di sini dalam assembly punya tab, saya klik create bagian standard IPT, saya klik yang browse template, masuk dalam dia sini sebenarnya ada pilihan English, metric, saya guna standard IPT. Oke. Kemudian saya klik di bawah sini, kasih tunggang dia sedikit, klik start 2D sketch, saya select sketch saya di tapak dia ini. Jadi saya buat lantai, tidak perlulah buat luas-luas, cuma sekadar cukup makan, cukup untuk kerusi kamu tuh. Kamu mau kasih luas-luas macam rumah kamu pun tidak guna juga. Oke.
Klik finish, klik home, extrude ke bawah. Berapa tebal lantai? Saya pun tidak tahu berapa tebal lantai, tetapi itu tidak kisah. Kita buat 10 mm, janganlah terlalu nipis, oke? Buat 20 mm. Oke, jadi sekarang saya ada lantai, saya ada kerusi, dan kita klik return. Oke, jadi sekarang kerusi saya ini dia berdiri di atas lantai. Jadi kalau saya dia masih jatuh. Kenapa? So lantai kita nih kita lupa untuk klik grounded. Oke, jadi bila kamu duduk, baru dia tidak jatuh kan? Tapi oke. So di sini flash, sini saya kasih suppress. Oke. Di sini plastik C saya kasih grounded, sorry. Ini yang sepatutnya grounded, lantai. Oke. So kerusi kamu ini boleh timbul tenggelam. Tapi bila saya on flash, otomatis dia orang berjumpa. Jadi kerusi saya ini sentiasa ada di atas lantai. Ini logik kan? Saya boleh sorong-sorong saya punya kerusi, tapi saya tidak boleh tolak dia di bawah lantai. Oke. Kemudian di sini saya masuk dalam environment. Saya klik stress analysis. Oke, kemudian saya klik create study. Oke, di sini single point dengan parametric. Untuk basic kita cuma guna single point. Parametric, apa itu single point dengan parametric? Single point biasanya kita guna untuk linear punya daya. Apa tuh linear punya daya? Linear ialah daya yang bergerak pada garis lurus, ataupun bukan bergerak lah, bukan, maksudnya dia effect on linear motion. Linear motion means daya tuh dia cuma berkesan, kita simplify dia pada garis lurus. Kamu udah belajar kan? Tangent, cos, theta, apa semua. Bila daya tuh dipaksi yang bukan-bukan kan? Kalau parametrik, ini kamu ada torque, apalagi macam-macam lah. Kamu ada bearing force, kamu ada pressure. Contoh pressure dalam botol. Dia bukan bergerak dalam garis lurus. Oke. Single point nih daya gerak pada yang berkesan, pada garis lurus. Ini static analysis, ini kamu tidak perlu ganggu lah. Ini yang kita sharing di sini sebenarnya ialah paling simple. Kalau kamu mau yang lebih advance, itu kamu kena sambung. Selepas ini kamu sambung belajar lah. Sebab dulu zaman kami, saya tidak tahu lah sekarang. Dalam background saya ialah otomotif. Belajar nih, karena paksa belajar. Ini pun sudah ambil 2 tahun. Subjek ini 2 tahun. Untuk kira bearing punya load, macam mana tayar tidak bengkok, rim. So, di sini kalau kamu nampak kontak, apa tuh kontak di sini? Kontak ialah hubungan tapak kerusi ini, ataupun hubungan antara 2 part di sini. Nah, dalam case kita nih, hubungan yang ada ialah tapak kerusi dengan lantai. Dia punya type di sini ialah bonded. Apa tuh separation, sliding? Ini kita akan cover kemudian. Ini kita biar bonded. Klik OK. Kemudian assign. Ini assign material. Sini material untuk kerusi. Tengok dia highlight kerusi kan. Sini saya buat ABS plastik. Kemudian lantai kita apa? Papan? Tidak. Lantai kita ialah konkrit. Klik OK. Jadi sekarang kita sudah assign material kerusi plastik dengan lantai konkrit. Kemudian fix. Apa tuh fix? Fix ialah dalam analisis, fix ialah kalau kamu pernah main dulu ialah anak bulan, main polis pencuri. Kamu tahu apa tuh anak bulan? Saya rasa kamu tiap main sudah kan polis pencuri. Tapi jadi jangan pikir itulah,
kita pikir nih fix ialah dalam analisis, fix ialah komponen yang tidak akan berubah bentuk. Dia tidak akan diefek oleh mana-mana daya. Contoh ialah lantai, ataupun kamu punya ni tanah lah, ni bumi, kamu boleh korek, tapi mungkin kamu boleh compact dia lah. Tapi dalam analisis kita tidak perlu pikir begitu panjang. Kita cuma sini saya buat fix lantai ini. Saya assume kalau saya duduk di sini, lantai saya ini tidak akan berlubang. Dia tidak akan terkesan oleh berat badan saya. Sini saya klik apply. So, apa yang kita ada sekarang, kita ada fix sini. Kemudian kita step by step, macam dalam slide tadi, kita step by step. Semua ikut turutan di sini. Sampailah di sini. Finish analysis. Kemudian create force. Force saya pilih. Sini ialah tempat saya landing kan. Saya buntut landing. Saya klik force di sini. Ini kita kena hati-hati. Kalau kita cek di sini, biasanya force itu dia akan perpendicular dengan surface. Tapi berat kita sebenarnya, kalau kita simplify, berat kita ialah pada paksi Z, X, Y. Tapi di sini saya guna vector komponen. Sini saya modify sedikit. Saya guna Fx. X ya sebenarnya sebelah atas dari atas ke bawah. Ini saya silap bikin nih. Jadi sini saya assume berat saya. Bukanlah contoh. Berat saya di sini saya assume ialah 900 Newton. 900 Newton bersamaan dengan 90 kilo. Mungkin di sini saya sedang duduk sambil saya dukung apa? Tajau? Bukan tajau. Saya dukung benda berat lah. Mungkin girlfriend saya apa. Jadi kami share kursi. Sweet. Lalu saya apply. Sekarang kita ada daya dari atas, kita ada kursi, kita ada lantai. Kemudian sini kontak, sini. Nampak nih, sini kontak. Kita klik automatic. Yang preface ini kita tidak cover, ini untuk surface, untuk sheet metal. Ini kita tidak cover, ini advance punya lah. Kemudian kita balik kepada sini, automatic ada manual. Apa tuh manual? Default ataupun bila kita set dia secara otomatis, sambungan ataupun kontak antara dua ini tapak dengan lantai dianggap sebagai bonded. Apa tuh bonded? Kita tengok di sini, kontak bonded. Nampak yang di highlight? Sini nih. Tuh, yang putih. Yang putih ini. Maksudnya tapak. Semua tapak kursi ini seolah-olah digam ataupun di welding di atas lantai. Jadi in real life itu bukan keadaan yang sebenarnya kan, sebab siapa ada pengalaman yang pernah jatuh, saya baru 2 minggu lepas saya jatuh di kursi ini. Benda pertama yang saya rasa ialah kursi ini dia terkangkang. Bila dia terkangkang, maksudnya kursi ini tapak dia tergelincir dari permukaan lantai kan, baru dia patah. Kenapa dia terkangkang? Kenapa dia tergelincir? Sebab sambungan di sini mungkin tidak cukup kuat. Itu sepatutnya yang kita kaji. Macam mana kita mau ubah dia punya kontak di sini? Kamu right click, kamu boleh pilih edit kontak, bonded, separation, sliding. Jadi apa tuh semua tuh? Apa maksud nih kontak type nih? Separation apa nih? Di sini sebagai satu contoh lah, saya buat file new,
Metric saya ambil. Kebiasaannya bila saya buat drawing yang melibatkan beberapa komponen, saya guna assembly, standard mm.iam assembly create. Oke, jadi di sini saya create. Oke, contoh sini saya klik mana-mana, saya undo, saya ulang tempo cepat kan. Jadi mula-mula saya klik create. Oke, standard IPT di sini semua kita boleh ubah. Sini English metric. Oke, sini saya ambil standard IPT mm, unit saya mm. Start sketch. Sini sebut rectangle, pala bentuknya. Finish, extrude. Oke. Jadi ini saya mau dia color, ini color kasih kuning lah. Oke. Extrusion saya kasih kuning sini. Oke, ini ialah color kuning. Kemudian saya return, saya create lagi satu. Saya ulang benda yang sama, metric mm. Oke, saya klik di atas dia, saya start sketch di atas dia. Sini saya buat satu kotak kecil. Finish. Saya malas tengok nih work plan. Ini kita panggil work plan kan. Ini saya malas tengok, saya off dia. Kemudian saya extrude. Oke. Supaya dia nampak cute, kita ubah appearance dia. Apa color? Dark red lah. Oke. Ini extrusion dark red. Oke. Return. Oke. Jadi di sini, oke, saya cek balik ke sini. Oke. Di sini kita tengok bonded. Bonded sebagai tahu tadi dia melekat mati. Oke. Contoh kamu welding ataupun kamu guna gam paling kuat di dunia lah sampai dia tidak boleh terlepas. Separation. Apa tuh separation? Oke. Sliding, no separation. Apa tuh sliding? No separation. Separation, no sliding lagi pula. Kan apa nih? Oke, mula-mula sini kita tengok apa tuh sliding. Oke, ini paling simple lah sebagai itu sliding. Sliding kita boleh slide dia. Dia boleh tergelincir. Oke, komponen itu dia boleh bergeser antara satu sama lain. Tapi surface dia, oke, surface dia nih, dia cuma, oke, ini kita panggil sliding, tapi no separation. Sebab apa no separation? Sebab permukaan misi merah dengan permukaan misi kuning sentiasa bercantum. Oke, kita tidak dapat kasih lepas dia. Potulak kita tarik, tulak, sorong dia tetap bercantum permukaan dia. Oke. Jadi apa tuh separation? Separation di sini saya off nih flash, suppress, separation, surface tuh kita boleh surface dia nih kita boleh kasih cerai. Oke, surface. Apa tuh surface? Permukaan di atas nih dengan di bawah nih kita boleh kasih cerai dia. Oke, ini kita panggil separation. Kalau separation with no sliding itu apa? Separation with no sliding adalah ini. Oke. Saya boleh angkat dia, saya boleh separate dia, tapi saya tidak boleh slide ke kiri ke kanan. Saya tidak boleh slide. Nampak? Saya tarik dia pergi kanan, tidak dapat, pergi kiri tidak dapat, tapi atas bawah saya dapat. Itu ialah separation with no sliding. Oke. Kalau separation only, sini suppress. Oke. Suppression, kamu slide dia boleh, kamu angkat dia, kasih cerai dia pun boleh. Oke.
Oke, ini ibarat kamu berkapel-kapel, kamu masih boleh mencari yang lain lah, sebab belum kawin kan. Tapi kalau kamu sudah kawin, kamu kena apa? Kalau kamu sudah kawin, suppress semua. Kamu tidak boleh bergerak. Oke? Kamu fix permukaan tuh. Ini ialah bonded. Kamu angkat ke kiri ke kanan, kamu mau surung dia macam mana pun dia tidak dapat. Dia akan fix kedudukan dia. Oke? Oke, sorry, saya lupa constraint satu lagi di sini. Flash. Oke, ini ialah bonded. Ini kemana-mana pun kamu tidak dapat. Oke, melekat habis. Oke. So, itu ialah separation, sliding no separation, dengan separation no sliding. Shrink fit, apa tuh? Shrink fit di depan ini dulu. Shrink fit itu apa? Oke, shrink fit. Saya create lagi satu. Ini saya off. Oke, komponen pertama ialah ini. Ini contoh ialah rod besi. Oke, sini saya mau dia ada colorful sedikit supaya senang kita bezakan. Pink, apa nih, magenta. Oke, ini ialah rod besi kita. Ini pedulilah dari sini. Oke, ini kita punya rod besi, kita kasih grounded ya. Kemudian kita rod besi kita ini ada apa? Kamu ambil, oke, sebelum itu masuk sini saya create. Oke, sorry, sebelum itu saya buat plane, offset. Saya create satu sini. Oke, saya project geometry ini. Oke, gelang. Apa nih gelang nih? Supaya senang, saya set appearance dia, saya mau dia hijau. Oke, return. Oke. Shrink fit, kamu imagine kamu ada rod besi, kemudian kamu ada gelang getah. Getah bikin lastik cicak ataupun getah sayur karena panggil. Oke. Getah tuh bila kamu Kamu mau kasih masuk dari sini, kamu tarik dia kan. Kamu Yalah kamu kasih kangkang dia kah tuh getah macam mana mau cakap. Tapi kamu paham kan apa maksudnya? Oke, kemudian bila kamu kasih lepas, getah tuh dia akan mengecut, kemudian dia akan cengkam surface rod ini. Itu kita panggil shrink fit. Shrink maksudnya ialah kecut. Fit ialah fit. Ngam-ngam. Oke. Jadi ini yang kita maksudkan shrink fit. Kita cek balik di sini. Oke. Edit bonded sini dia ada sliding dengan no sliding. Nah, itu kamu imagine saya getah kamu nih. Kalau dia no sliding, kita tidak dapat slide dia ke atas ke bawah. Tapi kalau kita with sliding, kita boleh. Ini. Tapi kamu kena ingat, ini kita tidak guna untuk pengikat ataupun fitting, ataupun kita panggil dia sebagai bolt and nut atau screw ataupun paku. Ini kita tidak guna. Ini kita cuma guna. Oke, kalau dalam komponen yang lebih advance, contohnya itu
apa kita panggil shaft dengan flywheel. Itu kita guna shrink fit. Ada beberapa komponen yang kita gabungkan. Oke, contoh. Itu saya tidak mau kasih contoh, mungkin kamu tidak pernah jumpa benda itu kan. Tapi pendek kata dalam kita punya topik kali ini kita tidak akan cover pasal shrink fit. Oke, sebab dia melibatkan komponen yang lebih complicated lah. Oke, kemudian tapi apa? Saya cerita shrink fit. Oke, contoh. Oke, ini ialah saya punya ring ataupun kita panggil apa-apalah ring lah. Oke, size dia sebenarnya ialah lubang nih ialah lebih kecil berbanding shaft nih. Oke, kita punya rod nih. Jadi macam mana cara dia supaya saya dapat kasih masuk? Ini dalam engineering yang lebih advance lah. Kalau masuk dalam machining, nih bagian mesin ataupun otomotif ataupun apa-apalah. Oke. Macam mana supaya benda nih saya boleh muat di sini? Jadi cara dia ialah saya panaskan dulu ring nih biar dia mengembang. Bila dia mengembang, otomatis lubang di tengah ini lebih besar kan, baru saya kasih masuk deh. Oke, bila dia sudah masuk sini, baru saya kasih sejuk ya, biar dia sejuk. Bila dia sejuk, dia mengecut, kemudian dia akan fit. Oke, itu kita panggil shrink fit. Ini with sliding lah. Walaupun dia fit, dia masih boleh sliding sedikit-sedikit. Oke, kemudian satu lagi di sini. Spring. Spring bila kamu tarik dia akan naik balik. Itu saja. Oke, itu kita tidak cover di sini juga. So dia melibatkan komponen yang lebih complicated. Sini saya tidak spring. Oke. Kalau kamu ada melibatkan spring punya komponen, kamu boleh rujuk saya lah. Kamu boleh kontak saya selepas ini. Oke, so di sini yang saya difahamkan kita cuma buat benda yang basic. Oke. So, ada lagi satu. Oke, sebelum saya lupa, ada lagi satu di sini. Ini sebagai contoh keadaan-keadaan di mana kita mau guna oke. So, sini saya ada satu lubang kecil. Kemudian saya ada di sini saya ada lubang 5 mm. Finish. Bila saya extrude dia punya apa? Katakanlah ini dia tidak tinggi sangat, 3 mm cukup. Oke. Supaya senang kita buat perbezaan. Merah sudah. Pink. Oke, siapa sini suka pink? So, extrusion klik pink. Oke. Saya lupa off nih. Oke, jadi sekarang saya ada bulatan pink di atas, bulatan magenta. Oke, magenta ke purple. Oke. Ada satu trik di sini bila kamu untuk memudahkan kamu buat desain ataupun bila kita buat analisis kita guna benda yang standard, kita masuk dalam desain. Di sini sebenarnya kamu boleh insert nih satu-satu, tapi ini sebenarnya saya tidak cover lah, cuma satu saya lah. Oke, kita ambil masa sedikit untuk cover satu ini. Kalau kamu mau lebih lanjut, kamu tanya kamu punya lecturer yang mengajar, sebab kamu ada cover topik assemble. Ini sebenarnya dalam topik assemble. Tapi saya rasa dalam silibus tidak akan diajar lah. Oke. So di sini saya ambil bolted connection. Dia suruh save dulu. Jadi saya save assembly 4. Oke, kita save dia. Yes to all. Kasih senang hati dia. Oke, ini ialah bolted connection punya command. Oke. Apa tuh bolted connection? Oke, concentric. Ini saya biarlah
Start plane, saya ambil plane nih. Secular reference, saya ambil bulatan gizi nih. Blind, sini. So, sini saya ambil 5 mm. Apa nih sebenarnya? Saya buat apa nih? Saya klik. Oke, udah hang sekejap. Kamu pastikan kamu punya komputer cukup power lah, oke? Nih, kalau kamu beli ataupun saya rasa di lab CAD-CAM, lab CAD PC dia semua power. Oke, ini sebenarnya adalah kita punya library untuk bolt. Kita ada bolt, ada socket, ada round, semua ada. Kamu mau bolt macam mana? Sini saya ambil inilah. Yang mana? Inilah besar sedikit kan, 4018. Nampak kepala dia tuh. Kemudian saya add di sini apalagi yang dia ada. Washer ataupun kampung-kampung bilang wasir. Oke, ini saya ambil yang first lah. Kemudian saya klik apply. Oke. Oke. Kalau kamu perasan di sini ialah blind. Apa tuh blind? Maksud dia saya tidak tebuk pun. Kalau kamu perasan tadi silinder ini saya tidak tebuk pun dia punya lubang. Oke, saya tidak tebuk. Jadi saya harap daripada lubang nih, kemudian saya ambil saya punya drill, baru saya tebuk lubang, baru saya masuk bolt nih. Oke, jadi di bawah dia tidak nut. Oke, maksudnya bolt nih dia cuma harap thread yang dibuat pada silinder nih, lubang dalam silinder nih. Nah, apa kan jadi di sini? Dia boleh berpusing-pusing. Tengok, dia berpusing-pusing kan. Sampai ini pun dia ikut pusing. Oke, jadi apa kontak? Soalan di sini ialah apa jenis kontak pada bolt dengan silinder dengan plate di atas nih? Apa jenis kontaknya? Oke, jawaban dia ialah kita guna separation no sliding. Kenapa no sliding? Oke, kenapa no sliding? Padahal kamu nampak dia boleh berpusing-pusing kan? Sini saya zoom. Dia boleh berpusing. Ini bukan slide kah? Oke, slide dia maksudkan di sini ialah oke, sini saya mat dia nih, saya off, saya suppress. Slide maksud dia ialah tinggal hilang sudah dia punya batang kan. Saya di sini. Oke, sorry, itu di sini. Oke, sebenarnya di sini nih. Saya suppress lah. Oke, di sini ini kita panggil sliding. Oke, kamu kena ingat konsep kontak ialah apa jenis hubung kait atau hubungan lah surface yang bersentuhan sahaja. Oke, sini sliding. Kalau betul-betul kita kasih ketat nih, kalau kamu tidak gatal tangan, kasih pusing dia, kasih longgar, dia tidak akan tercabut kan. Ini kamu mau ambil ini spana, kamu pusing dia, baru dia tercabut. Oke, bukan senang mau cabut bolt yang sudah kamu tanam. Oke, sebab itu mana-mana sambungan dalam nih finite element analysis kita buat sana separation but not sliding. Kenapa separate? Sebab apa? Separate surface ini dengan surface ini ialah dua surface yang berbeza. Dia bukan bercantum. Oke, itu saya kamu ingat. Mana-mana path ataupun kontak
yang bukan sebagai satu entity ataupun kamu tidak welding, kamu tidak gamati dari sana, itu kita guna separation. Oke, maksudnya masih boleh terpisah. Oke, cuma yang di sini ialah dia no sliding, dia tidak akan naik atas lah. Ini dia memang longgar nih, oke, screw dia longgar sob, yalah. Tapi di sini saya tunjuk, oke, surface ini dia masih boleh sliding, tapi sini dia tidak sliding, dia tidak akan tercabut daripada surface nih. Oke, oke, satu lagi di sini, kalau kita ada masalah, oke, oke, sini saya sampel, saya place lagi satu. Ini saya malas peduli lah, oke. Biarlah apa unit dia pun. Kita kejar masa nih. Kita punya masa sebenarnya sangat-sangat limited. Saya buat nih. Saya extrude. Saya buat 5 mm. So, extrusion nih, tools, appearance. Mana kalau cantik? Oh, biru belum kan? Biru lah. Biru, kemudian return, sebut lagi satu, create. Oke saja. Ini sebenarnya yang saya skip tuh sebenarnya dia lebih kepada unit. Kalau kamu mau unit kamu tuh lain, mm kamu guna tuh metric lah. Ini pun saya buat 3 mm. Tools, material tadi biru. Apalagi yang belum? Ini warna apa nih? Entah, olive. So, sini saya buat olive. Return. So, dalam ini di sini nih saya buat, saya edit dia sedikit. Saya buat dia lubang 5 mm juga. Extrude. Saya cut dia. Oke. Ini saya off. Return. Oke. Jadi sekarang ini. Oke, sini pun disebabkan di atas sudah ada lubang. Jadi di sini pun saya buat lagi satu lubang. Semalas apa? Project geometry. Oke. Saya copy. Maksud project geometry ialah kita ambil profile di part yang seterusnya lah, ataupun part yang berdekatan, yang bersentuhan. Kemudian sini saya extrude, sini pun saya cut. Pasati sampai dia tembus. Oke. Return. So, bila kita tengok di sini kita akan jumpa lubang. Oke, lubang 2 nih. So, bila kita masuk design, bolted connection sini. Oke, start plane sini. Circular reference sini. Saya ambil through all connection type. Yang tadi itu, yang first itu ialah blind. Maksudnya dia gagak saya kedalaman macam mana. Jadi di sini concentric start plane termination. Mana termination? Kita mau terminate kita punya pas sampai bawah. Oke. Sini 5 mm. So lubang saya 5 mm. Jadi bolt saya pun saya guna 5 mm. Kita tunggu dia bingung-bingung dulu. Pening-pening. Oke, bolt.
Di sini saya guna bolt yang paling senang nampak lah, yang paling besar. Oke, fastener. Di sini sebenarnya kita boleh skip benda nih lah kalau kamu tidak mau letak di apa. Tapi oke, contoh dia sebetulnya di sini kita boleh letak washer lagi satu untuk di sebelah bawah sini. Oke, washer lagi sini. Saya malah sudah nut. Oke, nut. Oke, saya ambil apa dia punya bentuk nut sini. Saya mau yang ada telinga. Tidak mau ada telinga. Oke, saya guna ini lah. Oke, apply. Oke. Kita tunggu dia apa. Oke, ini sebenarnya ialah cara paling senang untuk kamu buat sambungan dalam assembly kamu. Dia punya pengikat ada. Oke, ini ada double dia punya washer. Seperti sengaja kasih double supaya dia punya cost mahal. Oke. Tidaklah ini. Oke. Jadi dalam desain biasanya student diorang akan risau macam mana mau desain bolt, macam mana ni. Oke. Tapi sebenarnya kita ada dalam library macam yang saya tunjuk tadi lah. Oke. Potong cerita. Saya harap kamu semua paham pasal kontak tadi. Oke, ini kontak dia apa? Tetap sama lah. Separation, no sliding. Bolt kan? Oke, jadi kita masuk. Kita punya kerusi nih. Oke, tadi saya sudah letak force. Sini saya sudah sampai punya force, automatic. Di sini saya pilih salah satu secara logik. Oke, secara logik di sini. Apabila kaki kerusi itu terkangkang, salah satu dia bukan 4 kehilangan friction kan, maksud saya ialah bukan 4 serentak tergelincir kaki itu. Ini kita terpaksa kita imagine dalam real life lah dia punya condition. Okay. Kalau kita tergelincir, biasanya salah satu saya yang akan terkangkang bila dia patah. Oke, tapi di sini saya buat sini dia satu dia kekal di sini macam saya jatuh hari itu salah satu kaki ialah dia kekal, tapi mana yang tergelincir tu itulah yang dia patah. Mana yang dia kekal sanalah yang dia patah. Tapi kita tengoklah nanti dalam simulasi ini, oke? So sini separation no sliding satu, oke? Kemudian selebihnya nih. Saya select yang lain nih, saya edit kontak daripada bonded saya tukar sliding no separation. Oke, kenapa? So saya try ikut in real life punya condition. Oke, kalau kamu tidak percaya ataupun kamu mau try sendiri, kamu lompat-lompatlah di kursi itu ataupun kamu dukung kamu punya girlfriend di atas sini. Oke, kemudian kamu akan rasa kaki dia terkangkang di mana. Jadi untuk kita tes sama ada teori itu betul, kita apalagi yang kurang? Tidak, kita klik simulate, klik run. Close. Oke, di sini ini ialah simulasi kita lah. Oke, supaya kita nampak. Yang garis bayang-bayang nih ialah kedudukan asal kita. Kedudukan asal kerusi kita sebelum dikenakan daya. Oke, bila dikenakan daya, kerusi kita nih dia jadi begini. Nih, sekarang von Mises stress, first principle, third displacement dengan safety factor. Oke. Ini kita akan bincang apa benda nih. Ada 4 benda nih. Oke. 5. Tapi sebelum itu dalam simulation nih
Saya klik animate. Oke, apa yang jadi? Dia berubah bentuk kan? Dia terkangkang. Oke, ini cuma simulation. Kamu jangan terpedaya dengan dia punya animation. Ini kita panggil animation lah. Dia tidak semestinya betul. Apa yang betul ialah result di sini. Ini kita panggil result ya. Oke. Oke. Tapi sebelum itu, dalam animation nih display. Dia cuma display. Oke. Ini cuma luaran dia saja nih. Kamu belum cek dalam hati dia macam mana kan? Hakikat dia macam mana kamu? Oke. Itu ialah display ini dia punya wayang saja yang tadi itu animate untuk kamu dapat idea macam mana perubahan bahan uji kaji kamu nih bila kamu kenakan beban. Oke, dia sebenarnya kamu boleh kasih melebih-lebih dia. Kamu mau macam mana sampai dia terkangkang? Oke, begini pun boleh. Kamu klik dalam adjusted tuh. Biasanya kita guna actual. Oke. Oke, katakan saya buat sini adjusted 2. Oke, ini detik-detik terakhir sebelum saya terjatuh. Memang saya terkangkang begini. Oke. Ini kursi, bukan saya yang kangkang, ini kursi kangkang. Oke. Bila dia sudah terkangkang begini, baru dia akan patah. Jadi kita study di sini di mana yang dia akan patah. So, antara indikator nih, mana satu? First, kalau saya ialah saya cek safety factor. Yes. Di mana yang kurang safety factor di sana ialah keadaan yang paling lemah. Oke, safety factor kita anggap dia sebagai poin yang paling lemah lah. Kemudian display di sini kita boleh cek mana maximum value. Oke, maximum value di sini. Oke, ini poinnya paling kuat. Nah, memanglah sebab dia tidak kena mengena sama daya kan, sama berat punggung kamu, berat badan kamu. Ini dia cuma sambungan. Nih, saya lupa letak daya menyandar, tapi itu kemudian kamu boleh tes lah, ya. Sebab saya jatuh hari itu, saya rasa saya bukan menyandar. Oke. Kemudian di sini minimum. Oke, minimum di mana? Sini, minimum. Oke, kawasan sini. Sini ialah minimum. 1.64. Di bawah 3. Tapi ini sebenarnya di bawah. Kalau kita detect bila dia fail, bila dia patah, walaupun dalam animation kita nih dia berubah bentuk, tapi kita kena paham sifat plastik. Material tadi di sini ialah ABS plastik. Oke, plastik dia boleh lentur, betul? Sebab itu dalam animation plastik ini tadi dia mengembang mengecutkan, dia terkangkang, dia tertutup. Dia terkangkang-kangkang. Tapi belum tentu dia fail. Macam mana kita mau tahu dia fail ataupun tidak? Kita kira dia punya safety factor. Oke, safety factor. Kalau safety factor tadi daya kita berapa? Load kita tadi 90 kilo. Oke. Masuk balik di sini 90 kilo. Jadi 90 kilo itu sama dengan 1.0 safety factor. Maksudnya di sini beban kita tuh ada lebih 0.64 lagi sebelum dia fail. Oke, jadi pindik cakap 90 kilo dia belum fail. Jadi macam mana kita mau tahu dia fail? Saya tekan sini kalkulator. Sini, macam mana kita mau tahu dia fail? Oke, 90 1.64 kan. Jadi dia ada baki 0.64. 0.64 darab 90 57.6 tambah 90 berarti 147 Newton baru, ataupun 147 kilo lah gitu. Baru dia akan patah. Kamu duduk terus patah. Oke, sehari itu walaupun berat saya tidak sampai 90 kilo. Oke, so saya sangat-sangat fit.
badan sehat, oke, kurus, sebenarnya kurus, oke. Jadi berat saya dalam 70 lebih lah begitu. Jadi benda ini dia tetap patah. Kenapa patah? Itu banyak faktor lain. Seperti yang sebelum saya bagi tahu nih, sebelum ini saya bagi tahu, faktor tersebut ialah antara dia ialah mungkin plastik yang saya beli itu, kerusi yang saya beli ialah stok lama. Sebetulnya dia murah. Oke. Jadi dia sudah expired. Plastik dia ada limit ya. Dia ada expire date dia. Kamu pun ada expire. Semua kita ada expire date dia. Oke. Oke, kemudian yang kedua, mungkin sebab benda yang saya dukung itu terlampau berat. Oke. Yang ketiga, mungkin time itu saya goyang-goyang. Oke, saya bergaruk, ada benda gatal, saya garuk-garuk, saya goyang-goyang. Jadi dia patah, dia tergelincir, yang tapak tuh dia tidak. Memang logik, tapak di sini sebenarnya dia tidak melekat di lantai kan. Oke, jadi itu antara faktor dia lah. Kenapa? Sebab itulah dalam engineering kita perlu apa-apa yang kita desain dia mesti melebihi 3 di sini. 3. Kita mesti 3 kali. Contoh, saya ulang balik. Berat nih kerusi nih kita desain untuk orang berat 50 kilo. Tapi kita perlu kasih lebih kekuatan kita punya kerusi ini sampai 3 kali ganda, yaitu dia mampu tampung sebanyak 3 kali 50, 150 kilo. Oke. Untuk mengelakkan daripada patah lah, orang yang 50 kilo boleh kasih patah. Oke, tapi saya rasa ini masalah bila mungkin orang yang buat kerusi ini dia tidak belajar finite element analysis. Ya main sukati saja. Oke, ataupun dia mau jimat cost. Sebab itu dia kasih murah. Oke, itu salah satu penerangan lah. Tapi apa yang paling logik di sini yang kita tengok, oke, dia kawasan patah sini kan. Sini. Kita rujuk semula bila kita kasih banding kerusi saya, dia pun patah di sini juga. Oke. Apa maksud dari sana? Ialah kita boleh percaya dengan ketepatan simulation lah. Berarti simulation kita buat tuh betul. Oke.